God bless you. Dios los bendiga. Shalom. Shalom. For those who are listening to us by the internet, I want to say my name is Manny, and I'm going to bring it to you in English. And this is my interpreter. Amen. God bless you. En español. Diga tu nombre. Mi nombre es Francisco Esquivel. Los bendiga esta mañana. Okay. Before I let you sit down, I want to say a few things. Antes de que se siente que el hermano va a decir unas cuantas cosas. I am the messenger. Él es el mensajero. In the past times, they would kill the messenger. Y en tiempos antiguos mataban al mensajero. Because they didn't like the message. Porque no les gustaba el mensaje. Don't kill me. No lo maten. I'm only the messenger. Solamente él es el mensajero. Talk to my boss. Hablen con el jefe. Okay. The other thing is I wanted to bring this before the world ended. Y otra cosa que quiero decirles, quería traer este mensaje antes de que el mundo se acabe. On the 21st, El 21. we know it's not going to end. Sabemos que no va a terminar así. But there's a lot of worried people out there. Pero hay mucha gente preocupada allá afuera. Okay? And I have to read my notes because I'm forgetting myself. Y tengo que leer estas notas porque se me olvidan las The reason I bring it up is because I don't think Chicago is any better than New York or New Jersey. Y quiero traerlo porque no creo que Chicago sea mejor que New York o New Jersey. Okay? There's a lake over here. Hay un lago aquí. And there's a fault line, an earthquake fault line that runs through Illinois. Y hay una falla que corre a través del estado de Illinois. Earthquake, tsunami. Earthquake, terremoto y un tsunami. Okay? All right. The other thing is, y la otra cosa es, not because of the 21st of December, but get yourself some supplies. Because we don't know if we're going to have a storm or snowstorm, weather. Just have your water, your food, whatever you need. Y otra de las cosas es que solamente para decirles, consígase alguna de las cosas necesarias como agua, cosas para sobrevivir. No sabemos si se avecina una tormenta o algo así por el estilo. Okay, all right. The last thing. Y lo último. Do you know what today is? ¿Sabe qué día es hoy? Bye. Hanukkah. Is it in the Bible? Es día de Hanukkah. ¿Está en la Biblia? Come on, you guys. Yes, it is. Sí, sí está en la Biblia. What did Jesus do on that day? ¿Qué hizo Jesús en ese día? It's also known as the Festival of Lights. Es también conocido como el Festival de las Luces. Okay. He stood up. Él se paró and proclaimed, y proclamó, I am the light of the world. Yo soy la luz del mundo. Aleluya. Pray for us, Pastor. Padre Celestial, venimos delante de tu presencia, dándote gracias, Dios mío, por tu presencia en nuestros medios, Señor. Pedimos, Dios mío, tu bendición, Señor, en la exposición de tu palabra, Señor. Aleluya. Usa la vida de mi hermano Manny y Paco, Señor. Glorifícate, Dios, abra nuestros corazones. Espíritu Santo, y muévete, Dios, en medio de tu pueblo, Señor. En el nombre de Jesús te lo pedimos, Señor. Toca a aquellos, Padre, que escuchan a través de la radio, Señor. Ministra sus vidas, Señor. Sálvalos, Señor. En el nombre de Jesús te lo pedimos. Amén, amén. You may be seated. Se pueden sentar, hermanos. Those who are listening by internet, y aquellos que están escuchando por medio de la internet, if you want to hear the first part of this message, you can go to GodTube. Si quiere escuchar el primer parte de este mensaje, puede ir a GodTube. And put in Bethel Temple, and it should come out. Y póngale ahí Bethel Temple y eso saldrá ahí. Okay. I'm going to take you from the flood to 1947. Y lo voy a llevar vamos a ir hasta del diluvio hasta el año 1947. It shouldn't take too long. No nos va a tomar mucho tiempo. All right. 8 people are left after the flood. Solamente 8 personas quedan después del diluvio. God tells them to disperse and multiply. Y Dios les dice que se esparzan y se multipliquen. They started to multiply. Y se empezaron a multiplicar. But they said, aquí estamos y aquí no nos vamos. That's right. In English. No. And they say, well, here we are and we ain't going nowhere. That's right. Okay. That brings us to Nimrod. I'm going to have a lot of scriptures you guys are going to work through. Y eso nos va a llevar a este personaje de Nimrod. Genesis. Tenemos varios escrituras. I got to slow down. Genesis 10. Y vayamos al libro de Génesis en el capítulo 10. 8 to 10.
Versículo 8 al 10. We're going to have some slides for you so you don't get tired of it. Y vamos a tener unas transparencias ahí arriba. Amén. Praise God. There you Aleluya, go. All right. Dios santo. Let's read these verses. And Cush begat Nimrod. He began to be a mighty one in the earth. He was a mighty hunter before the Lord. Wherefore it is said that even Nimrod's mighty hunter before the Lord. Versículo 8 al 10. Y Cus engendró a Nimrod, quien llegó a ser el primer poderoso en la tierra. Este fue vigoroso cazador delante de Jehová, por lo cual se dice, así como Nimrod, vigoroso cazador delante de Jehová, y fue el comienzo de su reino Babel, Erech, Akkad y Calne en la tierra de Sinar. Okay, I didn't read 10, but in Babel, this is where all started. En Babel, donde todo esto tiene comienzo. Okay? What he's saying in here is that in your face, God, that's what he said, mighty hunter before God, he's saying in your face. Lo que quiere decir con ese sobrenombre, poderoso cazador delante de Jehová, quiere decir en tu cara, Señor. Okay? Now, in the land of Shinar, a man began to build a tower. Y en la tierra de Sinar, un hombre empieza a construir esta torre. Okay? Let's go to Genesis 11:4. Vamos a Génesis 11:4. All right? And they said, let us go and build us a city, a tower, whose top may reach unto heaven. Let us make a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. 11:4 dice, y dijeron, vamos, edifiquemos una ciudad y una torre cuya cúspide llegue al cielo y hagámonos un nombre por si fuéramos esparcidos sobre la faz de toda la tierra. Does that look familiar? ¿Se oye algo familiar eso? It's probably what the tower looked like. Eso es quizás lo que la torre de Babel hubiese parecido. At the top was a room which called the temple of heaven or the gate to God. Y a la parte de arriba hay un templo, un cuarto que se llama entrada del cielo. The gate to God. O la entrada a Dios. Okay. All right. Inside this room was all the signs of the Zodiac. Y dentro de este cuarto estaban todos los signos del zodiaco. Okay. Now, this structure in Babel, they were building it for a reason, okay? Esta And estructura en Babel la estaban haciendo por una razón. it was going to be used as a portal, Esto iba a ser usado como un portal. okay? If you see up there, Si puede ver allá arriba, a portal is a gate, a doorway, an entrance, a space portal, or an opening into another area, in this case, into the earth. dice, un portal es una puerta, una entrada del espacio ultraterrestre o a otra área, en este caso hacia el reino terrenal. Okay, so God comes down to check out what's going on. We're going to verify all this stuff here. Genesis 11. Y Dios viene y ve esto en el libro de Génesis 11, Verses 6 and 7. versículos 6 y 7. And the Lord said, behold, the people is one, and they all have one language. And this they begin to do, and now nothing will be restrained from them which they have imagined to do. Let us go down and therefore confound their language, that they may not understand one another's speech. Versículo 6. Y dijo Jehová, he aquí el pueblo es uno, y todos estos tienen un solo lenguaje, y han comenzado la obra, y nada les hará desistir ahora que han pensado hacer. So God confuses the language. 7. Ahora pues, descendamos y confundamos allí su lengua, para que ninguno entienda el habla de su compañero. El mexicano le dice al chino, pásame el martillo. And the Mexican says to the Chinese, give it a hammer. And the Chinese says, matwa, hey yao chile. And the Chinese says, chichung chuang. Pero eso son palabras cantonese, okay? Quiere decir, matwa, quiere decir, ¿qué estás diciendo? What does that mean? And these are Cantonese words that he's saying that means, what are you saying? Hey yao chile. Hey yao chile. Hey out Chile. It means, don't bother me, again? Quiere decir, no me molestes. Okay. I want to go also to Genesis 10:25. Quiero ir a Génesis 10:25 ahora. And there were born unto Eber 2 sons.
The name of one was Peleg, for his days in his days was the earth divided, and his brother's name was Joktan. Versículo 25. Y a Eber nacieron dos hijos. El nombre de uno fue Peleg, porque en sus días fue repartida la tierra, y el nombre de su hermano Joktan. What happened here is God divided the earth into continents. Lo que pasa aquí es Dios divide la tierra en continentes. That's why you have the flood, and about every culture they have a story about the flood. Es por eso que cada continente tiene la historia de lo que fue el diluvio. And they took with them also all this that they learned in Babel. Y se llevaron todo este conocimiento que obtuvieron en Babel. Okay, so I want to go now. We're going to shoot up all the way to Abraham. Ahora vámonos hasta el tiempo de Abraham. And God tells him to go to a land that he would show him. Y Dios le dice que se vaya a una tierra que él le mostrará. And he goes to this land. Y él va a esta tierra. And who is dwelling there? ¿Y quién vive ahí? The Canaanites, the Hivites, Perizzites, Amorites. Los cananitas, los amoritos, and the Hivites. Y los hivites. That's good enough. All right. Now, these are the same people that later the 12 spies said in Numbers. Y estos son la misma gente que después los 12 espías dicen in Numbers 13:33. En Números 13:33. Okay. Everybody got their sword? Todos traen su espada esta mañana. Okay, I'm glad she's putting it up. I was putting it up. Lo bueno que ella lo pone ahí arriba, ¿verdad? Gracias a Dios por ella. All right. And there were giants in the land, the sons of Anak, which come of the giants, and we were in their own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Giants. Números 13:33 dice, también vimos allí gigantes, hijos de Anak, raza de los gigantes, y éramos nosotros a nuestro parecer como langostas, y así les parecíamos a ellos. Okay, giants. How did they get there? Gigantes, ¿cómo llegaron estos allí? I thought they all had died in the flood. Pensé que habían muerto todos estos en el diluvio. Now, there were certain angels that used Mt Hermon, okay? That is the highest mountain in Israel. They used it as a portal, okay? Y hubo ángeles que usaron el monte Hermón como un portal. Okay? And one of the Mount Hermon's meaning is sacred mountain. Y un nombre que recibe el monte es montaña sagrada. So we know that they used that in order to enter into the earth realm. Así que sabemos que ellos usaron este medio para entrar al reino terrenal. Just like Satan used the snake. Como el Satanás usó la serpiente.